ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai gơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng grăp mơnit mông grăp hil ƀlĕ. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng mơthưr đĭ ƀuh abih bang kơ tơlơi hơdip mơnuih lŏn ala anai. Yua dah yua hơdip mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi mơnơ̆ng mơnuă. Anŭn ta ƀuh ră anai tui hăng ƀing kơnuk kơna, hăng ƀing Yuan, ñu sĭ mlĕ hăng sĭ boh troh, wơ̆t dê kơtor, laih dơ̆ng kơphê, tiu, laih lu mơnơ̆ng mơnuă ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Yua anŭn hơnai ñu plư kơ ană ƀuôn sang ta abih bang bruă dram gơnam ñu ƀu thâo đĭ ôh, yua hơget prăk tơ ñu đĭ laih phŭn akha ñu tơbiă mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc. Ñu mă phŭn akha mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc, laih ñu sĭ mlĕ lŏn mơ̆ng čar Trung Quốc mơ̆n, ñu biă dram gơnam. Yua anŭn abih hơnai ană ƀuôn sang anŭn lu đa pla boh ga, đa Yuan iâu thanh long anŭn. Đa ngă pơdai, đa ngă kơphê, đa ngă tiu, lu Yuan pia các loại, vân vân yơh. Kơ tơlơi anai. Yua anŭn hơnai lu ană ƀuôn sang tơ prăk ƀuah, đom nư kơ Yuan, blăk blai anŭn yơh. Ih thâo mơ̆, Yuan tơlơi ñu sĭ mlĕ, dram gơnam ñu đĭ, dram gơnam pô ƀu thâo đĭ ôh. Yua hơget, abih bang bruă ñu kiăng lợi dụng kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta pô đôč. Trung Quốc ngă tơ ñu, ñu tơpăt kơ ană ƀuôn sang ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi Yuan. Tơlơi hăng tơlơi sĭ mlĕ tơbiă kơ čar tač rơngiao. Mơ̆ng pă phŭn akha ñu kơ lŏn ala ƀu thâo đĭ piar ôh. Mơ̆ng anŭn, kiaŏ meh, laih dơ̆ng tiu lu kha djăp mơnơ̆ng mơnuă. Anŭn ñu laĭ anai, thông tin từ các xuất nhập khẩu Bộ Công Thương trong 7 tháng này đáng chú ý, thị trường xuất nhập khẩu rau quả lớn nhất của Việt Nam là Trung Quốc đang có nhiều tín hiệu tích cực hoạt động thông qua mặt hàng rau quả của các cửa khẩu biên giới với Trung Quốc đã thuận lợi hơn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơlơi anai kơ tơlơi ñu sĭ mlĕ hăng boh troh laih tơ lu mơnơ̆ng mơnuă pơkŏn ayŏng adơi. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu sĭ mlĕ anŭn lĕ ñu kiăng ƀơ̆ng mơ̆ng kơ ană ƀuôn sang plơi pla đôč. Laih dơ̆ng mơ̆ tơ ñu rau quả lĕ ñu xuất khẩu. Ƀing kơ ƀuôn ñu blơi lăm 1 ký boh ñu iâu quả, ñu iâu quả anai boh anai nă. Boh thanh long anai. Ñu sĭ pơ Trung Quốc lăm 1 ký mơ̆ tơ ñu 500, 5.000. Laih dơ̆ng, ñu blơi pơ ană ƀuôn sang lĕ chỉ có 1.500 đôč. Laih thậm chí 1.500 ñu kăn blơi lăm mơ̆. Ñu blơi 1.000 đôč. Mơ̆ng anŭn tơ gấp đôi. Mơ̆ng anŭn prăk kơ ñu ƀơ̆ng, prăk anŭn lĕ ñu ƀơ̆ng či hăng pơpha hăng ƀing kơnuk kơna. Yua anŭn abih hàng hóa mơnơ̆ng mơnuă ñu thông qua kơ đảng. Yua anŭn ană ƀuôn sang ƀu thâo đĭ piar ôh či. Anŭn mơ̆ brơi ih lăng anai mĕt wa. Kơ tơlơi sĭ mlĕ, hăng tơlơi hơdip ană čar kơmar ta, tơdah ñu ƀu thâo plih ôh. Ñu ƀu kiăng mŭt tư bản ôh, lŏn čar ñu anai hlâo adơi ñu sir ngă kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ñu hmâo lŏn dŏ, kăn hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lĕ mơ̆. Anŭn mơ̆ kiăng tơ ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng ñu laĭ anai. Đây là một hợp phần trong đề án của chính phủ về thúc đẩy chuyển đổi hoạt động xuất khẩu qua biên giới sang hình thức chính ngạch. Anŭn ñu laĭ kiăng plih anai hiư̆m pă tơ plih, tơ ih kiăng plih. Kơ tơlơi sĭ ƀiă pơ tơlơi tơngan ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anŭn lĕ ñu nắm chắc kơ ñu tŭ ƀơ̆ng ƀơi anih ƀing kơnuk kơna Trung Quốc. Sĭ mlĕ tơwăt dram gơnam ƀing prăk mơ̆ng Trung Quốc mơ̆ mă tơ ñu. Lĕ hàng hóa, hàng dệt may, giày dép anai dih các abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Jơnum sĭ sum ao mơ̆, mơ̆ng ăt Trung Quốc mơ̆n. Yua kơ, yua abih bang bruă ñu kơnang Trung Quốc. Jing amĭ ama ñu pô, ơi yă ñu pô, phŭn ñu pô. Anŭn yơh ană plơi. Ƀuah lĕ kiăng kah hĭ, kiăng lui hĭ, ñu ƀu dưi lui ôh. Anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng ñu rai kơ ñu pô ană ƀuôn sang rŭng răng hăng tơlơi ƀu kiăng sĭ mơnơ̆ng mơnuă. Lĕ kơnơ̆ng kuih ƀơ̆ng djăp kơ tơlơi mơ̆ng đôč. Ih thâo. Riêng kơ lŏn čar Việt Nam hơnai anai jơnum mơ̆ng Trung Quốc mơ̆. Laih dơ̆ng dêh dŏ hơnai mă Trung Quốc sel sĭ tui. Dêh čar arăng lĕ ñu mơnam cạnh tranh ôh. Yua kơ mơi lĕ, ta ƀuh ñu mơnam cạnh tranh. Dêh čar arăng tui čar Thái hŏ. Čar Thái anai, čar Nhật anai, Mỹ anai. Ñu ƀu dưi cạnh tranh hăng arăng tơlơi dêh dŏ. Samơ̆ riêng kơ Trung Quốc hơnai, ñu iâu xe gắn máy anŭn lĕ ñu hmâo lăm sa boh ñu anŭn. Dah xe gắn máy čar Thái ñu hmâo 40 triệu. Pơ dêh čar Trung Quốc xuất khẩu brơi ñu chỉ có 5 triệu, 3 triệu, 7 triệu đôč yơh, quá đắt. Hơget ñu ngă anŭn, ñu ngă anŭn lĕ kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang dêh ñu anŭn ê djai đĭ khŏng hơblan. Kŏ nao pha tlôn nao pơkŏn yơh. Dêh Trung Quốc. Yua anŭn ră anai ană Việt Nam ta mơnuih čar kơmar mơnuih mơ̆ng tơña ta hă anai lu wơ̆n tăm yơh. Đa kiăng kơ dêh. Dêh anet hmâo dêh prŏng hmâo kăk lŏ yua wơ̆t đa đom nư leh truh ih ngă kơphê kăn đĭ kơphê ngă tiu kăn đĭ tiu mơ̆n. Phŭn ñu đĭ. Ih ƀuh yơh. Pơdai kơtar ih ƀu thâo đĭ ôh. Hơnai lu mơnuih anih kơ mă bruă kơ Bình Dương, đa mă bruă pơ Sài Gòn, hơnai lĕ đa huan hĭ prăk blan ƀu djăp tla ôh. Leh dơ̆ng mă bruă blan ka ƀu lĕ huan prăk blan. Prăk blan mă bruă lĕ lăm sa blan lĕ 5 triệu kơ 6 triệu đôč. Pơ 5 triệu 6 triệu ih tĭng lăng, ha blan ih tuh sang ñu lĕ. Prăk ih thâo lĕ prăk lŏn čar Việt Nam ƀu mơnuă. Ih nao pơ čar ih lĕ ih djă 500, ƀu djăp ih djă 1 triệu, ka djăp mơ̆ ñăm ih djă wĭt. Kơphê ñu hơnai lĕ hmâo 50 lăm sa kơčŏk kơphê. Đưm đă rah hlâo či kơ. Đưm dih anŭn ñu hmâo yă ƀiă prăk. Hơnai lĕ lŏn čar Việt Nam hơnai hmâo nua rah. Ih kiăng nao blơi ñăm hơnai anŭn 5000 hă, ƀu hmâo puh lĕ kiăng sĭ ih 5000. Lăm 1 ký ñu hơnai tơm 200, 300 dih sa ký. Pơ ih nao blơi 5000 hĭ ñu thâo sĭ kơ ih. Yua anŭn tơlơi sĭ mlĕ Yuan pia tơlơi kinh tế vì Cộng sản Việt Nam anai lĕ. Đang nao hlâo dơi ñu sụp đổ kơ ñu pô. Leh dơ̆ng ñu lĕ ấn phẩm được kỳ vọng tạo ra động lực nâng cao chất lượng hàng hóa. Anŭn ñu kiăng tạo ra chất lượng hàng hóa, chứ ƀai lĕ chất lượng hàng hóa lĕ. Anŭn anai ñu mă kiăng chất lượng hàng hóa lĕ. Ñu kiăng hủy hĭ abih anăm ñen dram gơnam kơ lŏn čar Trung Quốc. Pơ hàng hóa dram gơnam Trung Quốc kơ mơ̆ng anŭn jrao pruih. Ñu iâu kích thích anai, thuốc trừ sâu anai, Botox anai, các loại thuốc trị hoa quả. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu hmâo jrao rất hại, tơlơi ia jrao độc. Ñu sĭ čar arăng, arăng thâo abih, ñu ƀu sĭ čar arăng, kơnơ̆ng ñu sĭ Trung Quốc. Trung Quốc mă mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam kơnuk kơna cộng sản anŭn mơ̆n. Chế biến. Chế biến kơ anŭn kơ chế biến pă ñu pia, ñu mĭn sĭ năng ƀôn sang plơi pla ñu ƀơ̆ng hmâo. Ñu mă ñu chế biến anŭn lĕ, ñu mă dram gơnam ñu chế biến anŭn dram gơnam Việt Nam sĭ anŭn mơ̆n, ñu sĭ kơ lĕ ƀơi lŏn čar Việt Nam dơ̆ng. Ñu iâu anŭn sắt vụn anŭn, sắt bụi anŭn, tơlơi pơsơi anŭn, pơsơi ñu blơi mơ̆ng lŏn čar Việt Nam mơ̆n. Ñu blơi đa tôl, đa các loại ñu blơi, ƀơi ñu pia kơ lĕ pơ ñu sĭ, ƀơi ñu tŏh kơ lĕ ƀơi ñu kra dêh tâo sĭ Việt Nam. Anŭn tơlơi yua hơget dêh Việt Nam hơnai ƀu tơnap ai, leh ta tañ răm ai mơ̆n. Hiam ƀu lĕ tơ hiam kơđông, ih ƀuh yơh. Hơnai đa đĭ tơ krah liăn tloh kŏ đa. Đa tơ̆ tlôn đa dêh. Đa đĭ tơ krah liăn tơ̆ pui ƀơ̆ng hĭ đa. Tơ̆ yă tơ̆ pui ƀơ̆ng hĭ đa. Yua anŭn ta ƀuh dram gơnam kơ lŏn čar Trung Quốc ñu kơ kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ đối với cộng sản mơi ƀu kiăng pơdjai phao kơtong tŏh kơ phao mơi ôh, kơ phrŏ ñu lĕ. Kơnơ̆ng mơi brơi hă ƀing kơnuk kơna Yuan anai ƀing ñu Hà Nội, chính quyền Hà Nội anŭn. Brơi mơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng, brơi mơi dêh đĭ kơ hŏk djai. Ih ƀuh anai, tơpai ñu ngă djai độc mơ̆n hŏng. Leh dơ̆ng tiu ñu ngă độc mơ̆n hŏng. Leh dơ̆ng sŭp mơ̆k anŭn mơ̆k, brơi anŭn ñu ngă kơsu mơ̆n. Leh dơ̆ng braih, braih kơsu mơ̆n ñu mă. Ih ƀuh yơh. Hơnai ƀă anih lŏn čar Việt Nam hĭ duñ kơsu sĕ tơlơi hĭ sĭ kơsu tŏk kơsu dơ̆ng anai. Tŏk kơsu kơ ñu ngă, tŏk kơsu anŭn lĕ ñu chế biến, ñu ngă hĭ kiăng braih. Ñu sĭ ƀơi lŏn čar Việt Nam. Ta ƀu thâo, ta tŏk ih ƀơ̆ng sĕ mơ̆n tơ ñu nao pơ hlung. Hlung asơi ta dih Yuan pia ƀu tơ anai, Yuan tơ, ñu pliăng abih. Mơ̆ng anŭn đa, ta ih ƀu hmâo ñu lĕ čĕt hai, pia đuaĭ ih anŭn kơdŏng, ñu tŭ ƀơi anŭn. Ih huă hrơi ka, dua hrơi ka, hơplian ƀu hiăt lơi ƀă. Anŭn tơlơi braih kơsu kơ lŏn čar Trung Quốc ngă Việt Nam. Anŭn anai ñu anai, ñu hại mơ̆ng kinh tế, mơ̆ng anih, lŏn čar Việt Nam hơnai ƀuh hă. Leh dơ̆ng, ñu kiăng đáp ứng lĕ kiăng ñu hủy hĭ kơ mơnơ̆ng mơnuă, anŭn kah ñu ngă hàng hóa đĭ piar, ñu iâu anŭn đáp ứng đầy đủ các yêu cầu tiêu chuẩn kỹ thuật, không chỉ của thị trường Trung Quốc mà còn của các thị trường khác trên thế giới. Từ đó góp phần đa dạng hóa thị trường, bao gồm bảo đảm hoạt động xuất khẩu nông sản phẩm sẵn sàng phát triển bền vững. Ông Trần Thanh Hải, cho hay. Sơkơi anai, abih bang bruă ñu kiăng pơkơdưn, ñu thâo kơ ană plơi pla ƀing kơ ƀôn ñu ƀuh kơ tơlơi anai, kơ tơlơi sĭ mơnia, tơlơi hàng hóa anai. Ñu thâo tơlơi trŭn ƀôdah đĭ, ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng hră, ba hla pŏk pơtlon anai, ih ƀuh kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Hơnai lu mă ană ƀôn sang ñu tŭ prăk ƀuah, wơ̆t kơ ană mơ̆ng tơña Dega ta kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi đom nư, tơlơi luč gơnam, tơlơi sĭ mơnia ƀu thâo đĭ piar ôh. Yua anŭn tơbiă mơ̆ng tơlơi kinh tế. Yua dah ană mơnuih ta ƀuh ñu ta lĕ tui lu mơnuih ƀôn sang ta. Ƀing Trung Quốc ai ñu ƀu ñu. Ta ai ñu ta, ta thâo phi ƀơ̆ng lĕ ta. Djơ̆ yơh ih thâo phi ƀơ̆ng yơh. Samơ̆ ih ngă pơdai pă ih pia nao. Ih ngă kơtor pă ih plĕ nao. Ih pia nao pơ Yuan, ih sĭ Yuan. Yuan pă. Yuan ñu sĭ Trung Quốc mơ̆n. Ñu mă gơnam Trung Quốc mơ̆n ñu pia kơ ih. Ih ƀuh yơh. Pơdai ih, ih ngă ih, ih huă ƀơ̆ng huă. Pơ pơdai ih mă sĭ pĭ pơ ñu. Pơ ta ih hmâo brơi ƀơ̆ng ih, čan ih brơi Yuan ƀu yơh. Brơi Yuan ƀu djơ̆ brơi ih sĭ pơ ñu. Brơi anai ñu pia Trung Quốc anai brơi ya anai ñu pia ƀôn sang ta sĭ brơi plơi pla ta ƀơ̆ng ih ƀuh yơh. Yuan anai yơh ta. Anŭn brơi ih ƀuh klă lăng pơñen kơ hơdră kơ tơlơi mơneč chiến trường ñu iâu ta anŭn. Kinh tế thế giới Trung Quốc, Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ hại đất nước Việt Nam. Mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang ta djai lŏ.